رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا، فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان. Абу, Дала тӀаьхье беркате йойла шу, Дала эзар бӀе ваьлла, ца хилла дара. Делахь Делан къинхетам бу вай махкана иштта паччахь волуш лаьцна. ЦӀе яьлла аьлла, сайна хиъча сразу ас цунна дӀахаийтинера иза, цо марха шен чохь достуьйтур ду вай цаьрга аьлла. Иштта сразу указание сразу белхалой дӀахаийтина, Делан къинхетам шу хӀусам яьлла цхьа дика. Шайга тоьлла хаза цӀенна диканиг лелош яйна оха. Дала тӀаьхье беркате йойла, шу хӀусамаш Дала беркате йойла. Амин. Цо дӀалур. Амин. Дела реза, Дела реза. ولك رحمة، وفي وسطك مغفرة، وفي آخرك عتق من النار. رمضان يا خير. Уггаре хӀокху мархин беттан езачу хенан чохь ду хӀара. Вайна ма-хаъара, хӀокху керта хӀоттабелла болуш болу сингаттам вайна хууш бу, и йоӀ а, яга а еш, хӀокху кертахь хьашт цӀенош дохийна хилла болуш болу болх. Иштта вай паччахьо орцах а ваьлла, адам тешаш доцуш, хӀокху кӀезиг йолуш йолу хан чохь цхьа Делан къинхетам болуш, хӀара хӀусамаш юха хӀокхарна дӀа а хӀиттийна хӀокху Абу-ГӀана. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала мукъалахь хӀокхеран ирсе, беркате хӀокху чохь дахар дар доьхуш, кхин зе, зулам доцуш, бӀаьрг ца боьлхуш, маьрша хӀокхеран хӀокху чохь дахар доьхуш, оцу могуш йоцучу йоӀана АллахӀ Деле гӀоле лар доьхуш, цунна дарба дар доьхуш, Деле Дала мукъалахь, Делан хьакъ веш, элча хеставеш, Дала мукъалахь мовлид доьшур ду-кх вай. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала къобал сагӀа дойла хӀара цӀенош, вай паччахьо мел лелош дерг а, цуьнан ненан. Вай паччахьо указани а елла, дӀахӀиттийна. ХӀара цӀенош а ду, чохь мел долу хӀума а ду, цхьа а хӀума оьшуш хӀума а дац. Суна цхьа а гӀо а ца эшийтина. ТӀаккха даже молханна мах, механ мах, цхьа а хӀуманна мах ца хаийтина суна. Дела реза хила Айманина, Рамзанина, уьш ца хиллехьара, са хӀара дан агӀо яцара.